Kutha Sibizwa sezisikhohlakali sonke. Sifihlwa ngalabo. Hallelujah. Ungabonakala wayedayisa ngomzimba. Ungabonakala wayisigebenga. Sifihlwa ngalabo. Uma kusuka la kubo kubuyela into ebesikade siyiyo. Bizani bonke abakhohlakele ezikhohlakali baqoqwa babizele emsitheni. Kwabizwa izigebenga, amagetsi, abantu ababereyipha abantu ababenezinto ababezenza babizwa. Uma befika ngaphakathi khona ingubo yokufihla ihlazo lakhe. Kodwa uma siphosene nala ngubo sihlala lapha siyilanda besiyi. Ingazithenga nje inkonzo sibe nomoya ngathi wasecaweni, kodwa ikwazi ukuthi yenze lento fambi yenze. Yalunga ngoba ungekalenzi into, kodwa uma sowusenza into empilweni yakho yavela ukuthi akusiyona into eriyeli lendiyo, ndiya-acta ndilinganisa uba into ethile andiyo. Ngifuna ukuba ingilosi kodwa ndiyo. Kodwa uma seyifikile la ngubo isusa ikhohlakala, isusa ubuze bomuntu, noma ngaba sewunenyathelo ayivuki la. Hayi, noma sendikubona uba ukhohlakele ngeke ubuyele kwinto oyiyo ngenxa yengubo. Ingubo iqhuma into eninzi, iyona eza nencasa, taste yokukhonza.